كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, бусалба стаг шен воккхачунна хьалагӀатта мегаш ду я мегаш дац аьлла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Воккхачунна хьалагӀаттар, стагана тӀевогӀучунна хьалагӀаттар аьлла, Ӏеламнаха цунах аьлла, имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунна, цунна жайна яздина цу хьокъехь. ХьалагӀаттар тайп-тайпана хуьлу. Масалан, асла, основа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена хьалагӀаттар дезаш хилла вац, шена, ша маьждиг чу вогӀучу хенахь, шена хьалагӀаттийта я асхьабаша лууш хилла бац. Иза бух бу, и основа ю. Амма цхьацца меттигаш ю цигахь хьалагӀатта суннат долуш йогӀуш меттигаш ю, хьалагӀатта дезаш долуш йогӀуш меттиг а ю, хьалагӀатта мегаш доцуш меттиг а ю, уьш хьахор ю вай. Масалан, цхьа бусалба стага хьуна газ дукха хан ялалехь иза, я цхьа вахана ву, я хьайн ган йича хаза кхетта, цунна марха кхетта, цунна салам далар, цунна хьалагӀаттар, иза суннатехь ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаза хьавеанчу хенахь, чу маьждиг чу ма ваьлла, Пайхамар аьлла: «قوموا إلى سيدكم», аьлла. Шайн элана хьалагӀовтта аьлла. Цунна Пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀаьттина, кхечаьрга хьалагӀовтта аьлла, хьалагӀаьттина меттиг бу. Иштта хьал далахь, цхьа гена веана вахана стаг валахь, или цхьа дуккха хан яьлла хьуна газ цхьа адам далахь, цунна хьалагӀаьттина, цунна салам делла, цунна марха кхийтар, иза суннатехь ду. Юха иза хьалагӀатта суннат долуш йолу меттиг яра. ШолгӀа хьалагӀатта хьарам долуш йолу меттиг. Масалан, вайн нагахь санна хьуна цхьана хенара болу нах бу-кх, царна хаьа, Пайхамар са шена хьалагӀаттар дезаш ца хилий, маьждиг чохь Пайхамар шена хьалагӀоттийча ца хилий, иштта меттигашкахь хьуна хаьа иза, и хьуна тӀевогӀучунна а хаьа иза. Иза суннатехь дерг иштта дуй. И хууш лаьттача, суннатехь иза хьалагӀаттар дезаш, хьалагӀатта ца везий хуушехь, делахь а шена хьалагӀаттийта лууш и валахь, оцу меттехь оцу стагана хьалагӀатта мегар дац. Значит, суннат дуй хууш, суннат дӀавезар ву стаг. Оцу меттехь хьуна цунна хьарам ду хьуна цунна хьалагӀатта. Значит, хьуна дойзу суннат, цунна дойзу суннат, хьуна хаьа Пайхамар шена хьалагӀатта дезаш ца хилий, цунна хаьа, делахь а шена хьалагӀатта лууш ву-кх, оцу стагана хьалагӀатта мегар дац. ХьалагӀатта дезаш долу меттиг, мустахьаб долу меттигаш муьлха ю? Воккха стаг вогӀуш хуьлийла иза. Воккха стаг вогӀуш хуьлийла, Ӏилма долуш стаг вогӀуш хуьлийла иза. Ислам стагана, оцу ислам болчу нахана хьалагӀаттар дезаш ду. Оцу стагехь лерам беш, воккха волу дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا». Вайх вац, вай воккхачуьнца, воккхачуьнца лерам боцуш верг, жимачунах кхетаме воцург, и вайх вац аьлла. Юха кхозлагӀа, юха кхин цхьа меттиг хӀун ю хьалагӀатта дезаш долу меттиг. Масалан, цхьана къоман юкъахь цхьа гӀиллакхехь далахь, стаг тӀевеача хьалагӀоттуш, цхьа Ӏадатехь далахь, стаг тӀевеача хьалагӀоттуш. И стагана хьала ца кхаьчча, и стага сийсазвеш, и стага пайда боцуш воккхуш хӀума далахь, хьала ца кхаьчча. Иштта хьал цу къоман юкъахь лелаш далахь, цхьа Ӏадат далахь, оцу стагана хьалагӀоттур ву. Цхьаьна хьалагӀоттуш, вукхунна хьала ца гӀоттуш ца лелаш, цхьа Ӏадатехь иштта далахь, и наха кхетар боцучу хьолехь, оцу меттехь хьалагӀоттур ву. Цундела воккха стагана хьавогӀуш, вай нохчашна юкъахь воккха стагана хьалагӀоттуш, дайна, ден вежарий, баккхийчу нахана хьалагӀоттуш, иза Ӏадатехь, и хаза гӀиллакх лоруш ду. Оцу меттехь вайна хьалагӀаттар дезаш ду, мустахьаб ду, гӀиллакх хила деза. ТӀаккха мегар дац нахах шех чам баккхийта, цхьа Ӏадаташ дац, цхьа гӀиллакхаш дац, цхьа Ӏамо дац бохуш, цхьа кхо хӀума йоьшу а йоьший, прямой кхета а кхетий, цунах Ӏеламнах цунах маьӀна муха даьккхина а ца хьожуш, цхьа хӀума леладо кегийчу наха. ТӀаккха нехан, баккхийчу нехан цу нахах чам болу, цо лелош долу дин ца гӀерта цуьнгара, суннат хьа ца оьцу цуьнгара, цхьа хӀума хьа ца оьцу. Цо бакъдерг дийцахь, и хьа тӀе а ца лоцу, иштта хила мегар дац. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха шариӀат, вай дин шариӀат чохь яккхий гӀараяьлла къаваӀид, правилаш ю-кх Ӏеламнаха. Дуккха а хьадисашна, дуккха а аяташна тӀе а тевжина, тӀехкина царах цхьаъ ю العادة محكمة аьлла. Ӏадата цуьнца хьукам деш ду аьлла. Ӏадатца, шариӀатан дуьхьал догӀуш дац, Ӏадатца хьукам деш ду. والله تعالى أعلم وأحكم.